sallallahu alaihi wasallam ala rasul tabi'in sallallahu alaihi wa sallam Islam Ahmad Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zainuddin Muhammad Abdul Rabbil Malawi sallallahu alaihi wasallam wa ala rasul alhamdulillah banjir sallallahu alaihi wasallam rasul karamah wa barakallahu wa hadratina bil fatihah bismillahirrahmanirrahim rabbil alamin wa rasulullah mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى رسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب إلى الآبدين وردان يلعنكم وسنا سوى والمدار آمين Maulana Sultan Rajim Bismillahirrahmanirrahim Qala radhiyallahu anhu berkata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ma aqattu man asallaha bika bimisli an tuti Allah fihi wa la amra akhika ala asani hatta yaji'aka minhu ma yaghlibuka wa la tadhunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarran wa anta tajidu laha bil khairi mahmalan. Janganlah engkau itu jahat sangka dengan satu kalimat yang keluar daripada orang Islam. Jika kalimat apapun yang keluar dari orang Islam, jangan kamu jahat sangka wa anta tajidu laha fil khairi mahmalan, dan engkau masih mendapat bagi itu kalimat pada kebaikan. Artinya apa yang dipandir orang Islam itu jangan kita padahkan kada baik dulu kecuali cari. Boleh jadi maksud pandirannya tersebut untuk kebaikan kita bersama. Jangan langsung jadi kita memvonis pandiran orang Islam itu jahat. Apabila ada orang berpandir orang Islam, umat Islam, apalagi nama pandir itu misalnya tuan guru, apalagi nama pandir itu para habaib, jangan langsung pandirannya itu kita padahkan kada baik. Talaah, teliti dulu pandiran tersebut. Boleh jadi di balik pandiran itu ada maksud-maksud yang baik. Wala tadhunanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarran wa anta tajidu laha fil khairi mahmalan wa man katama sirrahu kanatil khairatu fi yadihi. Siapa menyembunyikan rahasianya maka kebaikan itu ada pada tangannya. Rahasia yang ada lawan kita kada perlu kita berkisah lawan orang lain. Cukup rahasia itu menjadi milik kita. Wa alaika bi ikhwani sudki, lazimi olehmu berkawan dengan orang yang jujur. Ta'is fi aknabihim, niscaya engkau hidup fi aknabihim pada pemeliharaan mereka itu. Karena orang yang jujur itu jadi sidin. Nah kayak apapun kita ini kada baiknya pastinya ujar sidin. Kayak apapun kita kada baiknya orang jujur itu pastinya menasihati kita. Kita ini kada baik, ada kesalahan. Kalau kita bakawan orang jujur pasti kita dinasihatinya. Tapi kalau kawan kita kada jujur, kita kada baik, inya kada wani menasihati. Kenapa jadi kada wani menasihati? Karena inya sungkan. Aku khawatir musiahnya kayak ini misalnya. Fa innahum zinatun firraha, karena kawan yang jujur itu sebagai perhiasan firraha ketika kita nyaman. Wa uddatun fil bala, dan itu menjadi bekal kita fil bala ketika kita dapat kesusahan. Cari kawan nang jujur. Jadi kalau pacangan kita kada berisi kawan yang jujur, lebih baik kita kada usah berkawan. Jadi cari kawan itu nang jujur. Nang jujur tadi apabila kita punya kesalahan, itu kita pasti ditagurnya.
Wa alaika bisidqi, dan lazimi olehmu berisi sifat jujur. Wa alaika bisidqi wa in qatalaka, sekalipun membunuh ia akan engkau. Wala tarid bima la ya'ni, janganlah engkau mendatangi, janganlah engkau mengerjakan pada apapun, pada barang yang tidak bapak idah. Kalau gawian itu kadada manfaatnya, manfaat dunia apalagi manfaat akhirat, jangan digawi. Wala tas'al amma lam yakun, dan janganlah engkau meminta-minta daripada barang yang tidak ada. Apa artinya? Apalagi kita minta lawan orang, padahal orang tu kada bisa apa-apa juga, jangan kita pintai. Wala tas'al amma lam yakun fa inna bima kana sublan amalam yakun, sesungguhnya pada barang yang adalah atasnya itu ada kesibukan, daripada barang yang tidak adalah ia. Wala tatlubanna hajatan mimman la yuhibbuna jahalaka, jangan engkau menuntut satu hajat yang mana dari orang yang tidak suka dia meluluskan hajat kita tersebut. Kita tahu apabila kita berhajat lawan inya ini kada bisa mengabulkan hajat kita, jangan lagi menuntut hajat lawan orang itu. Kita apabila berhajat lawannya, kita dipulintinya misalnya urusan yang aturannya satu mat, kalau kita berurusan lawannya jadi panjang, jangan lagi kita berhajat lawan orang itu. Wala tuhawin bil halfil kadhib, jangan engkau menganggap enteng, jangan engkau menghinakan dengan sumpah dusta. Padahal sumpahnya itu namanya bocap demi Allah, demi Tuhan kami misalnya. Padahal sumpah itu dosa, jangan dianggap enteng sumpah dan dusta. Pahyuhlikukallah, karena sumpah dusta itu akan membinasakan dirinya sendiri. Jadi kalau kita sering bersumpah dusta, bersumpah palsu, nang binasa itu kita sendiri. Pahyuhlikukallah, Allah membinasakan kita. Wala tashabannal fujjara, jangan bakawan lawan orang fasik. Orang fasik itu jangan dikawani. Fatata'allama min fujuri ikam, kena bisa belajar lawan mereka itu dari kefasikan mereka itu. Wa'tazil aduwaka, jauhi olehmu musuh engkau, jauhi olehmu musuh engkau. Wahdar sadiqaka, dan takuti olehmu lawan kawan engkau. Lawan kawan pun kita disuruh berhati-hati. Kenapa? Illa al-amina, kecuali kawan engkau al-amin, orang yang al-amin, orang yang aman. Apa itu al-amin? Wala amina illa man khasyallaha, orang yang illa man khasya, orang yang amin itu, orang yang aman itu orang-orang yang takwa kepada Allah, orang yang takut lawan Allah. Jadi hendak mencari kawan, cari kawan nang orang-orang nang takwa kepada Allah, cari kawan nang orang-orang takut lawan Allah. Itu nang dicari.
wa takhasya indal kubur fa inna Allah yaqulu innama yasyallah min ibadil ulama. Hanya saja nang takwa, hanya saja nang takut kepada Allah itu yakni ulama. Jadi mun hendak isi kawan, cari kawan orang alim. Cari kawan nang orang alim. Kalau kita bakawan orang yang kada alim, habis ujar sidin umur kita. Tak buang-buang dengan percuma. Wa qala ma ubadi asbahtu ala yusrin au usrin. Aku jadi sedina kada peduli juga baik isukan aku tu apakah hidupku nyaman atau sulit. Ya anila adri ayyuma khairuni, karena aku justru kada tahu mana yang lebih baik bagiku. Aku jadi sedina kada tahu apakah sugih itu nang baik lawan aku atau susah itu nang baik lawan aku. Kan sugih itu baik lawan kita apabila kesugihan itu membuat kita rajin beribadat kepada Allah. Berarti sugih itu nang baik lawan kita. Tapi kalau kita sugih tapi maulah kita pengoler, berarti sugih itu kada baik lawan kita. Terkadang susah itu lebih baik bagi kita. Kenapa? Dengan hidup kita susah, lalu kita rajin baca Al-Quran, lalu kita rajin baca dalail, lalu kita rajin sholat hajat, lalu kita rajin sembahyang malam. Nah, ketika susah itu maulah kita rajin beribadat, berarti susah itu lebih baik bagi kita. Kan ada orang-orang tuh waktu belum berisi pangkat inya rajin beribadat, hadir nuntut ilmu misalnya kawa seminggu 7 hari 7 kali waktu kada berisi pangkat atau jabatan. Tapi ketika berisi pangkat atau jabatan lalu inya pengoler nuntut ilmu, berarti itu menjadi kerugian lawan inya. Bujur dari segi dunia ia pangkatnya menaik, tapi dari segi akhirat orang itu orang rugi. Wasta'dzana rajulun ayyadhan nas, apa mana pernah minta izin seseorang hendak jadi dai. Ayyadhan nas menasihati manusia, pamana'ahu. Lalu jadi jangan. Orang nih hendak cakap bahasa kita ini berceramah, baik minta izin oleh sidin, ditangati oleh Sayyidina Umar kerusah. Faqala atamna'uni min nushin nas, maka ujar orang itu, apakah pian menegak ulun daripada memberi nasihat lawan manusia? Ulun nih halifah baik gawin hendak menasihati orang. Kenapa pian tangati kan nih amar ma'ruf nih menyuruh kebaikan kan pian tangati lah ulun. Faqala akhsha an tampakha hatta tabluga suraya wa yada'ukallah tahta aqdami yawmal qiyamah. Aku takut ujar sidin antan tafiha, bahwasanya engkau itu ujub sampai itu ke bintang. Artinya karena ika menasihat orang lalu ika merasa lebih baik daripada orang lain, itu nangku takuti. Ketika engkau memberi nasihat engkau merasa lebih baik daripada orang lain, fayadha'ukallah tahta aqdam yaumal qiyamah, Allah hinakan engkau nanti di bawah kaki-kaki mereka itu pada hari kiamat. Ikam menasihati orang, menceramahi orang, lalu ikam timbul ujub, merasa harap pada orang dinasihati, karena hari kiamat ikam diajak orang nang ikam nasihati itu nang aku jelas Sayyidina Umar mana ngati ikam menjadi penceramah. Nanti merasa baik pada orang lain itu nah ujar Sayyidina Umar, itu nang utang hati. Kalau berceramahnya itu baik, tapi nang mau laikam pajangan timbul ujub, itu nang aku tangati ujar Sayyidina. Sebab-sebab engkau ujub tu nah, misalnya ikam menceramai orang lalu timbul ujub, nang sebabnya itu ujar Sayyidina aku potong.
supaya ikam jangan ujub kada usah ikam baca ramah. Jadi ada guru-guru kita tuh pian, padahal kita nih tapi itu nang bapadah bang, menang ada bapadah lain belang kisahnya nang ada bapadah na ulun ke ini. Jadi Sayyidina Umar ada orang tadi hendak minta izin oleh Sidin ditangati Sidin dan orang tuh balas ini baik khalifah memberi nasihat orang bujur ujar Sidin memberi nasihat orang tuh baik orang yang baik tapi kamu ujar Sidin ujub orang sehat baratan ikan mampu penyakitan apa jadinya tapi nang bapadah bang lo menang kada bapadah itu lain belang sahnya. Walaki Urwah bin Zubair dan menemui akan Sayyidina Umar oleh Urwah bin Zubair wa huwa yahmilu qurbata ma'in dan Sayyidina Umar sedang membawa kurbah gariba banyu wadah air ala atikihi di bahunya. Sidin memikul banyu cakap bahasa kita itu mengangkat jerejan di bahu Sidin. Faqala ya amiral mu'minin la yambagi hadza lalu ujar Urwah hai amirul mu'minin kada pantas pian membawa jerejan di bahu pian khalifah jaga kita di sini misalnya bupati lalu mengangkat jerejan di bahu ujar apa Urwah kada pantas qala lamma ja'anil wufudu sami'ina muti'ina manakala mendatangi akan aku utusan rombongan mereka mendengarkan apa yang aku ucap dan mereka taat dakhalat nafsi nahwatun masuk di diriku ujub ujar Sayyidina Umar ketika datang utusan orang itu berdatang taat lalu aku mendengarkan pandiranku timbul aku ujub lalu merasa harat merasa baik pada orang yang datang tadi lalu aku ujar Sidin aratu idlalah lalu aku hanaki nafsu ini kuhina akan dia dengan cara aku ujar Sidin mengangkat banyu Inya ujung-ujung sini ketika aku nih di rumah didatangi orang tuh kok beri nasihat orang tuh taat lawan aku lalu aku timbul rasa harat pada orang ketika timbul ada rasa harat itu aku hendak menundukkan nafsuku ya sini lalu aku mencari jerejan ku isi banyu lalu ku bawa akan banyu tersebut wa madabil qurbah ala dari mar'atin minal ansari armalatin dan aku membawalah ia dengan jerejan tersebut kepada rumah seorang perempuan daripada orang Ansar yang janda supaya nafsu kunang rasa harat tadi ujar Sidin hilang. Kita nih yang tahu nafsu kita kada baik kan si ampun diri kita nih ujub kita nang tahu kita nih sombong si ampun diri itu pasti tahu. Kan bibit-bibit yang kayak ujub, sombong itu ketika sudah timbul rasa pembaiknya pada orang lain, rasa pembujurnya pada orang lain. Nah itu bibit-bibit ujub lawan takabur. Siapapun orangnya, apabila ia merasa bujur, merasa benar, kita hendak memadahi orang itu kada kawan. Jadi siapapun apabila timbul rasa pembujurnya, rasa pembenarnya, rasa harat pada orang lain, sebenarnya bibit ujub lawan sombong itu ada lawan orang itu. Siapakah orangnya? Pemimpin kah? Ketika timbul ada rasa ujub, rasa pembujurnya, rasa pembenarnya, rasa paling benar sudah. Orang itu sebenarnya ujub, orang itu nadanya sombong. Jangan kita bisi laki itu timbul, nalah kita di rasa pembujurnya. Lalu bocap, apa nak pandirnya jangan dibantah. Karena ujub lawan sombong itu ada lawannya. Bini kayak itu juga, anak kayak itu juga. Kalau bibit nang dua tadi ujub lawan sombong itu ada. Yang nanti timbul tadi rasa pembujurnya, rasa pembenarnya, rasa
rasa Pak alimnya. Maka kita ngalih. Kalau sudah timbul orang tuh ujub, lawan sombong, kita nasihati, mangalih. Siapa kau orang yang apabila timbul rasa ujub lawan sombong tadi, kadang kau dibadahi, bisa kita kada ditagurnya. Orang memadahkan yang baik, ibadahkan kita menghinakan misalnya. Ada penumpang biar banyak, benar misalnya penumpang itu, nadanya penumpang kapal kanal nih, lalunya di dek bawah misalnya, lalunya memadahkan di apa namanya, di bawah tadi kapal tadi bocor, lalu inya babadah lawan nakodanya, cakap biasanya nakoda kapal kita nih bocor, iya nakodanya sehari kadeda, ini kapal kita ini modern, kada batah bocor, lalu nama madahkan bocor tadi pulang karena ikam nih maulah kegaduhan misalnya, maulah orang kada tenang di kapal. Itu jadi Sayyidina Umar, hai Urwah, kenapa aku nih mengangkatkan banyu segan antar kau ada bebinian orang Ansor yang janda, karena aku ujub jadi sini rasa pembaiknya pada orang yang mendengarkan perkataan aku. Wa qala kunu awiyatal kitab, jadilah kamu wadahnya kitab. Wayana biul ilim, dan jadilah kamu itu sumber ilmu. Wassalullaha quta yaumin biyaumin, dan mintalah kamu kepada Allah akan makan sehari biyaumin, sehari demi sehari. Wa qala ihdaru an takunu minal ladzina yaj'aluna ma razaqakumullah fi butunihim wa ala dhuhurihim. Takuti olehmu bahwasanya adalah kamu daripada orang-orang yang menjadikan mereka itu apa yang Allah beri rezeki mereka itu pada perut mereka itu, dan ala dhurhim, dan di atas punggung mereka itu. Jangan sampai rezeki nang ada ini cuman kita pentingkan memikirkan urusan parut, memikirkan urusan pakaian. Kada itu coba jelasin Allah memberi rezeki kita nih bukan sagan makan aja, bukan sagan kita pakai aja, kada. Allah menjolongi kita rezeki itu, semakin kita berrezeki semakin kita dekat dengan Allah. Itu tujuan Allah. Wa qalu zinu anfusakum qabla an tuzanu, hitunglah diri kamu sebelum kamu dihitung. Zinu anfusakum qabla an tuzanu, hasibuha qabla an tuhasabu, hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab. Hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab. Wa tazayyanu lil aradil akbar, ardil akbar maidin la takhfa minkum khafiyatun, dan perhiasi olehmu untuk hari kiamat, karena ketika itu la takhfa minkum khafiyah, tidak ada lagi yang tersembunyi daripadanya. Kalau di dunia ujar sedih kita kawa bersembunyi, niat kita orang misalnya kadang-kadang tahunya di dunia masih kawa, tapi di akhirat ujasin kita kada kawa apa-apa lagi.
Di dunia kita kawaja berdusta, kawaja membunguli orang, kawaja menipu orang. Tapi kalau di akhirat kita kada kawa apa-apa lagi. Wa qala i'tazil aduwaka wahtariz min khalilika wala tashabil fajira wala tubsi sirraka ilaihi. Jauhi olehmu musuh engkau. Kalau kita tahu itu musuh kita, jangan kita paraki. Dan wahtariz min khalilika, hati-hati itu min khalilika dari kekasih engkau, dari kawan engkau. Wala tashabil fajira, jangan engkau kawani itu orang-orang fasik atau orang zalim. Wala tashabil fajira, orang fasik, orang zalim jangan dikawani. Berjauhlah kamu daripada orang fasik sepertinya kamu berjauh itu daripada macan. Wala tubsi sirraka ilai, apalagi jangan engkau membuka rahasia engkau lawan orang yang fasik. Kalau mau kita membuka rahasia kita lawan orang fasik, berita kita itu sampai kena lawan orang banyak. Kenapa kita membuka rahasia kita lawan orang fasik? Jadi manak bakawan ishabil alima, kawani orang alim, kawani orang arif billah. Kalau kita membuka rahasia kita jual lawan sidin, rahasia kita itu kada sampai ke orang banyak. Jangan sampai salah memilih kawan. Orang balaki bini itu jengin biarlah. Jaga bibinan itu baik, berpisah jualan kita. Ketika orang menakuninya, kenapa ikam jadi berpisah? Paling sahutannya kadada kecocokan. Itu nare. Atau nyoba pada kenapa jadi berpisah? Jodoh sudah habis. Kada sampai keluar kan apa ikam berpisah? Nah kenapa nak ada berpisah aja? Setiap hari melengnya misalnya. Itu perempuan kada kawa diulah bibit. Kenapa? Karena apabila inya kawin lagi, lakinya kada baik. Apakah laki pemalas? Disambatnya pulang kena. Aib kita itu misalnya lawan lakinya pertama terpisah gara-gara urusan apakah kena berpisah bolang buka bolang kena aibnya. Sama aja biar kalau ini anak buah kita ini ada bisi bos, lalu misalnya ini ampih di bosnya itu kenapa om bosnya ada wajah lewatan gajinya sedikit sudah kena bagawi di bos nang lain tapi sapulang kena sambatnya pulang bos nang kedua tadi om bos nang kedua ini liwat nih itu janunnya kalau nang bos pertama tuh pemalar nang kedua ini encan berajuk misalnya pas bos ketiga kenapa gajinya sedikit misalnya. Wa qala radhiyallahu an inna lil ibadan yumituna al-batilan bihajrihi. Sesungguhnya Allah punya hamba-hambanya yumitunal batil, mereka mematikan kebatilan itu bihajrihi, dengan cara jangan dikerjakan kebatilan tersebut. Artinya untuk menghilangkan kebatilan itu biar ada juga di situ orang jangan hendak ompat menggawi. Apakah
Kurang baulah misalnya kafe diskotik mun kita hendak menghilangkan kebatilan itu seigu-igung jangan nang tulak ke situ. Jadi mematikan kebatilan itu tinggalkan. Mun kebatilan itu ada lalu kita membanyaki di situ tetap baiknya subur. Nggak mampi rokok tuh kan nyaman aja biar orang baulah rokok sing banyak kan pabriknya banyak orang baju rokok jangan ada nang menukar rokoknya orang bola rokok tuh masa kita nggak ada nang menukar apalagi sampai setahun bisa nyambi bola rokok seberatan dengan itu sama aja. Pernah sahabat batakun lo Rasulullah nina harga barang naik kayak apa suai nurunakan ujar Rasulullah mamurahkan itu ada jangan ditukari mana kita makan kan misalnya nasi juga apa barang larang-larang jangan ditukari dan wa yuhyunal haqqa dan Allah menghidupkan kebenaran itu bidzikrihi raghabu farahabu dengan mereka bidzikrihi dengan bidzikri dengan ingat kepada Allah. Jadi mun hendak kita menyuburkan nang hak nang benar ini kita sabarataan badzikir banyaki ingat lawan Allah niscaya kebenaran itu akan hidup. Kebenaran itu akan hidup apabila kita selalu zikir kepada Allah. Pasaran maksiat itu sunyi apabila tidak ada peminatnya. Warung makanan jangan biar bila kita hendak menutup warung makanan itu jangan ada nama nukarinya. Paling-palingnya buka sebulan. Kita ini banyak contohnya. Kota Baru nih warung makan ASEAN ada lagi. Pembelinya kan ada. Wa qala asqal wulati man syaqiyat bihi rakyatuh paling rugi pemimpin itu apabila rakyatnya itu rugi. Man syaqiyat bihi rakyatuh paling rugi pemimpin itu apabila masyarakatnya itu atau rakyatnya itu rugi. Ada kegagalan kita memimpin itu apabila rakyat kita itu misalnya rugi, bangkrut, itu ciri kegagalan kita memimpin. Ciri masyarakat itu rugi, kita gagal memimpin, kita mati itu alhamdulillah. Ya. Kita mati itu alhamdulillah. Itu ciri ujar sini kita dalam memimpin itu rugi. Asqal wulati man syakiyat bi ra'yatuh wa qala radhiyallahu ittaqu man tubghiduhu qulubukum takwalah kamu kepada orang-orang yang tubghidu qulubukum yang membenci akan dia oleh hati kamu. Wa qala wala tuakhir amala yaumika li ghadika. Jangan engkau menunda amal hari engkau untuk besok. Kalau kita hari ini kau menggawi amalan gawi. Jangan sampaikan aja esok.
La tuakhir amala yaumika ligodika, jangan engkau menunda amal engkau hari ini untuk esok. Jadi kalau kita kawa membaca Quran misal hari ini 5, jangan hendakin aja esok aja aku menyambung 2 juznya. Kalau hari ini kawa 5, gawi 5. Karena amal hari ini kada sama lawan amal hari esok. Jangan sampai ujian sidin amal kita hari ini kawa kita gawi jangan baca Quran nih Ramadan nih kawa 5 juz hari ini karena ada gangguan juga. Jangan kan aja yang 2-nya esok aja. Jangan ujian sidin, jangan ditunda. Pokoknya apabila amal kita kawa kita gawi hari ini gawi. Cara tukang untuk hari ini kawa tuntung, jangan sampai esok aja dituntung akan ya. Kalau ada sawat. La tuakhir amala yaumika ligodika, jangan engkau akhirkan, jangan engkau tunda amal engkau hari ini sagan esok hari. Wa qala radhiyallahu li ala kulli ha'inin aminani al-ma'u wat-tinu. Bagiku atas setiap orang yang berkhianat itu ada 2 yang paling aman. Al-ma'u wat-tin, yang paling aman itu nang kada pada berkhianat ujar sidin air. Lawan tanah, air itu pun tasarah orang ketika ia mengalirnya tasarah aja kamana orang hendak mengalir yang kedua tanah, sifat tanah itu pun nang itu dia tasarah orang hendak dibajak orang, hendak di traktor orang, hendak dibahirai orang, yang akan jadi permasalahan. Yang paling aman itu jisin banyu lawan air, inya tasarah orang aja. Wa qala aksiru minal iyal, banyaki baulah anak. Kenapa ujar sidin? Fa innakum la tadruna biman turzakun, karena kamu kada tahu di mana nang diberi Allah rezeki. Karena anak itu ada kena ujar sidin nang maulah rezeki kita nyaman. Inya nang mana rekakan itu rezeki. Kan itulah orang lagi bahari itu kan banyak itu berisi anak, ada yang sampai 11, ada 17. Itu cuma 1 cabang aja itu, yang 17 itu anaknya. Kalau dulu pian buat negara dulu, jadi buat negara tuh lu ada melihat silsilah buat negara tuh ada nang berisi seikung aja, berisi anak itu ada nang 13, ada nang seikung 14, seikung perinduan aja bilang rata-rata 13, 14, ada nang 17, paling rendah 10 paling rendah. Itu nang 2 tahun sekali. Tapi kalau kita ke arah itu di kayak buat Tanjung Lalak, itu anak-anak kurang di sana tuh, apalagi ke Pulau Kapak itu racap model setahun sekali. Pokoknya sebuah rumah itu ada anak halus di Pulau Kapak itu. Pulau Kapak itu kan sunyi, lampu ada jadi gawian. Itu tuh bang sudah sebutin bahasanya bayi tabuan dia jadi anak. Tapi inya kada khawatir urusan rezeki itu, kada khawatir, padahal sing banyakan anaknya ada nang 7 halus ya. Kalau bang yang memikirkan kenapa anakku ini makan, kada khawatir. Orang di desa-desa itu urusan rezeki anaknya nang beban nelayan itunya kada khawatir. Nang khawatir itu urusan rezeki itu kita nang di kota. 2 nih jago sudah derodotan, zaman apa pakai apalagi banyak, karena kita sudah gair terdahulu.
Orang di desa itu nanggawiannya cuman ke laut, maunjun anaknya 7, inya kada pernah memikirkan urusan pemakan anaknya itu apa kada ada. Kita nanti kota beisi anak 2 aja kita sudah sibuk benar atau bingung kita mencarikan urusan rezekinya. Wa qala man lam ya'rifi syarra kana ajdara ayyaqa fihi. Ujar Sayyidina Umar radhiyallahu barang siapa tidak kenal akan kejahatan, tidak kenal dengan yang jahat, pasti ia akan mengerjakan jahat tersebut. Yang ada tahu ini gawean ini jahat misalnya, kalau ia kada tahu pasti kena terjadi lawan ia. Apabila orang tu kada kenal lawan jahat, pastinya kena mengerjakan kejahatan itu. Kalau kita tahu oh ini jahat, ini kada baik, pasti kita menjauh daripada kejahatan itu. Kita ini kada tahu berdusta itu misalnya kada baik, karena kita kada tahu misalnya pasti kita kena berdusta. Tapi kalau kita tahu berdusta ini kada baik, berdusta ini mewarisi susah, berdusta ini membawa kita ke neraka, pasti kita menghindari dusta itu. Wa qala mal khamru sarfan bi adhabil uqul bi habali uquli rijal min at-tami. Ada ujar sidin khamar nang 100% nang menghilangkan akal manusia itu yakni tomak. Itu sifat tomak menghilangkan akal orang. Kalau sudah sifat tomak tadi, sifat serakah itu inya kada tahu dia apa-apa lagi. Inya hendak nyaman mesorongan. Kalau sudah sifat orang itu tomak, kada baganangan lagi itu lawan kawan. Sifat tomak itu kalau bahasa ini iya nang sur makan sorongan. Dulu ada pura-pura isi kebun pisang, ada warik kebun pisang, jadi sama-sama jadi warik itu pisang habis sudah dimakan, lalu pura-pura tadi minta tolong lawan wariknya, tolong tuh naikkan pisang kok. Sekalinya warik tadi manengan pisang, iya nang memakan pisang tadi. Padahal nang ampun pohon pisang itu kura-kura. Ujar kura-kura anu gugurakan mana kurang anu. Kada aja aku masih menikmati lagi makan terus warik tadi. Kulitnya bang gugurakan barang. Sekalinya wariknya kulitnya pun nyamarnya. Maksudnya kulitnya pun nyaman juga. Narania serakah lawan ang ampun kebun inya kada tahu lagi. Pokoknya asal inya nang nyaman. Kada tahu dia apa-apanya. Orang serakah itu kan kayak itu. Itu ujar sirit lebih menghilangkan itu akal. Kalau khamar itu kan apabila ampi mau pada papai. Tapi kalau sifat tamak itu masih ada lainnya selamanya lawannya. Kalau orang tamak itu kabal jadi makannya. Kalau orang itu sudah sifat tamak serakah, kabal dimakannya. Itu pasir bisa dimakannya, semen bisa dimakannya, kawat bisa dimakannya, tiang listrik bisa dimakannya. Kalau sudah sifat orang itu tomat. Sifat tomat itu sama kawannya Sani. Nah, itu kawannya juga nang hantam sana sini.
kawannya Hang Sanilon Mansur ada tuh di apa-apa pembubahan toma ini ujus ini lebih menghilangkan akal daripada orang namanya Muhammad. Orang yang toma ini hidupnya tidak pernah syukur kepada Allah, tidak pernah syukur kepada Allah. Orang toma ini seperti orang yang minum banyu laut, makin ia minum banyu laut, banyu masin itu ia makin haus. Orang toma ini kalau diberi sebuting segunung emas, sebiji gunung emas, ia hendak 2. Jikalau diberi 2, ia hendak 3. Itu orang toma. Kalau nang toma itu misalnya ulama, nah yang anda urut kawan kada dibarinya apa-apa, kesempatan baca doa aja nggak ada. Baca doa tuh ada jom baca doa kada iya tuh bang seberatan. Kawan makam lain kawan itu kada bisa, kalau inya kada bisa kada itu menyupaninya kena kita nyuruh baca doa. Ini orang ini bisa, iya tuh kita sabaratan mulai baca doanya habis. Wallahu a'lam. Mal khamru sarfan bi adhabin li uqul rijal min at-tam'i wallahu a'lam ba'daha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil ashabi ajma'in. Wa fa'na karim ya rabbal alamin ya maulana mujib hadurina tawassal. Ilaika bi rahmatika hajatina wal mas'ala sallallahu alaihi wasallam. Bi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.